Sir no swunngma naigra nai, bo para Naising para rao wo le msuh chini bru poribar rao le msuh kalai, msuh bekhe tongpai, bekhe chápai, abo deima rao ni kahini rao pho sasnoi sa sakhnari ga di hing sir no. Boro wo khe chini Naising para wo khe nouhthai saisa rzaba thaoh ya ong tong ou. Hing khe emne sorkari ro wo toima hing ye toimo khe saisa kurtham nouhbroi. Abo suh ong are pho boro wo khe camp ni bsing yo pho camp kcham thaoh. Boro ni ching se joto suh Tripura wo le ksaih tham ba. Aro wo katdu choungmo dei khe ong ya ye tongruh nai pho betha bangkhom ba ye joma wo saisa rzaba tei thaoh ya tei tong ou. Hing khe aro wo tongnai rao bangmo sing tang chámo le sorkari no asa ye, sorkari mairong baohmo tang chámo bai samha phathar rao wo thanng ye samung tanglaimo no ha. Hing khe taoh wo jora wo le chini Bru ni bsing yo le para kto thaoh hing ye ang sa pho jobori sakro nai ya hing pho no ma choung ou. Tre tre Assam pho hing di, Mizoram pho hing di, Tripura pho hing di, bo Naising para suh khe para kto le kroi kho ong ye tong baoh wo. Ang sa khe akhe pho no bakhan khe ma tong ou, ma mi khe chini Bru ni para kto thaoh se ang tongmo para ong ye tong baoh wo. Khakchang ha, sir. Betha tongthao ou, brang nai di, sir pho sa thanng ro ni para ni. Nai di hing khe, jang chini ata bai betha khe malai tong mi, ata brekhe ma tong hala, chung phaimo. Khakchang ma tong ha le. Khe man bo ye chung ro ni thing ma souhphai, sa sa nai ga di. Jang bo ang phai ong sung khe betha YBA om khari nai sei. Tre taoh skal wo chini media ktal song ha bo pho. Chini Bru le YouTuber le hing ya media, social activist hing nai. Are ong ba ye jati ni khe samung tang dei tang dei yo bo Naising para pho souhphai phi ye, ong ba ye Naising para pho no khakchang sa ou. Hing khe nini channel, jati ni channel mo joto pho subscribe khelai di. Hing khe tre keha jang aini ang phaiyong Tosiram Reang. Bini pho no channel tong ou. Abo pho no kaham khe subscribe ye, nai nai, naikhruh nai hing ye palma seng phi ou. Tini yo ang pho se souhphai phi ha, ata bai malai phi ha, khakchang ye ma tong ha, aini bkha wo asa ha khe ma tong mi, jang brao ni para bang thanngnangmo rao le sagor se, taoh saroi se ong thanng ha, taoh wo to 5:30 se baje, 6ta se baje nai ha, hing khe betha khe tongthao ye, ata bai pho sisa, ang pho krunglai phai mbaoh ye, ang pho no bini nouh rao, hing khe bini para rao nai ni hing ye, ang pho asamo dei khe no souhphai phi ha, kaham kru khe no, lama rao pho bini tai atai kroi khe no souhphai ha, are mi, buskang wo chung joto chini jati rao no makchaih phi ou, nrao pho ro zaga wo phai nai phai di, Naising para se, para le tor thaohmo, je berai misni berai ha jang uttor, dokhin, purbo, poschim, pa ang pho berai thaoh ye phai ha, ajang Agartala, ajang khaoh ni Bangladesh pho krung phi ha, hing khe jang bo Santi Bazar jang lainang ye ni ajang Bangladesh pho krung phi ha, hing khe jang pho taoh bo chini Anando region, jang khaoh pho, jang khe Bangladesh, Mizoram se ongnang tha pho, are bo ye ron jora souhphai bo ye ang pho, taoh jora wo kaham kru khe souhphai bo ye, betha khe khakchangma tong ha takhu rao no. Hing khe ta nung le waichih rao ro para le skang skang pho de phaiphi, taoh de jatra phaiphi ha ro phaimo le? Prothom no phaiphi ha ang Anando wo phaimo purbe Horjagri bsa de pau tha ha, Horjagri phuh wo waiha phai ha, tarpore yakgu wo, ne ang to gari chalao ou, skang wo to gari chalao mi reserve tuibi ye jang rao wo phai ha, jang ni brouh rao no ajang chini Omorpur side thanngnai rao no tuinang ye jang pho souhphai phi ha phuh pho, hing khe bo lai thanngnai rao YBA rao wo program phuh rao wo ang video khe ni hing ye ang sa ang bike bai no phai ou, are bo jang pho aphuh pho souhphai phi ha, hing khe taoh bai khe char panch bar rao kanai ha ang jang ro souhphaimo, are bo betha khe arpho para kto thaoh hing si ya bo zaga wo khe asa, taoh bai khe waitham rao ka ha, waiha pho para kto thaoh hing ye si ya, taoh wo khe ang pura khe Naising para no berai nai gano hing ye berai phai bo ye, taoh wo para tormo se jema tang tor ya, nrao pho phai nai phira di, views pa ha. Hing khe ta, nang le khe bo chini brouh nang Doctor G B Hara sir bai le khe sninglai ye nuhlai phi, buktui dei bekhe ma jat ma kam tang le nang le sning phi nuhlai ya khe phailai phi hala. Bo khe keha chung YouTube, bar bai YouTuber ong tong bo ye sninglai ou, bini subscriber pho ang, aini subscriber pho bung pho rikhruh ou, are bo ye hing khe bung no jokhon te video nuh khe hing khe program rao malai khe chung, ata kaham de tong hing hinglai khe bung pho sning di sning di khe salai no phone number lalai ye kauma salai khe, taoh khe just sarui poti kauma salai ye, tong ha, hing khe kaham de tong ajang kho nang deso le, hing khe nang deso le kaham de tong hing ye salai ye, abo dei khe ye chung malai ye taoh khe, pura, bthi bai touh the mdei tha taoh khe. Bini nouh wo pho ka chá ang khaih thanng bo kau kroi kha, aini nouh wo pho bung to phai ya kho, houhgra phi ba. Ang le chrai kho ba, bini le chrai kho ba, bini nouh wo le ang le bini mphaiyong suh khe, mkha ri no, je mai thing pho bini, computer kma hingmo rao, abo rao wo ha group pho ang le nai ou, arpho kau kroi, bung pho mphaiyong dei khe ma tong phi ou, ani baoh ye joto takhu rao no, Naisingpara wo phai ye naiphai di hing ye, nrao no kabo phi ou khakchang ha.